Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan nga Emma at taga-Tagudin, Ilocos Sur. Ngamsakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Viloria family ti Santiago City, Isabela, kan Aban family ti San Manuel, Pangasinan, from Baby J Nabayo ti Madrid, Spain. Makablaawan dagiti dispatchers ti Mrs. G from Ezra, Pihok. Bakit ko ani Ana May Fontanilla Aparis ti Hong Kong, from Richard Aparis ti Balawan, La Union. Reynaldo Jose, Giancarlo Ayan Jester, Daisy Jen ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan, from Josephine Jose. Mamang Rebecca Gambon from Angel ti San Jose, Santa Cruz, Ilocos Sur. Shout out kada Lucy Rivera Porcio, Imelda Velasquez, Aida Garcia, kan Benimar Rapacon. Sanchez Galaw Rapisura family ti Cervantes, Ilocos Sur, from Rex Rapisora. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Noli Andres Jr., Anaya Faith ti Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion. Jojo Kabuyadaw, Lando Kabuyadaw, Bugoy Coma, Clare Eric, from Virgilio Macaranas. Shout out iti Ramirez family ti Balawan, La Union, from Jovi Lapira. Mamang Vilma Perilla ti Sagat, Santa Cruz, Ilocos Sur. MJ Mesaya Cabrillos, Inang Badda, Tita Edna Lagmay, Bona Kimberly kan Abigail Lagmay ti Kabaritan, Sison, Pangasinan. JR Pero kan Kakabagyan na, from J. Ann Alcalde.
Magnus Kanyashika from Cheryl Ortiguez, Novelin Tolentino, Jeremiah Allen from Victoria, San Mateo, Isabela. Makablaawan pa iti Alonso Maliaga Tanyesa family, ni Esther Maliaga Domingo and family from Cuse, Maliaga Alamo, ti Kaagaman Apari West, Cagayan. Romeo Tarinay ti Pungdasan, Velasco Abra from Novelin Kate Veslino. Rumbawa ang Batali family, Tatang Jelly Nazarene Angela Can Armel from Melanie. Tagata Viniegas family, ti Barangay Villa Gonzaga, Santiago City from Nino Viniegas. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Emma. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nang runa kada kayo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sakbay man arugyak ti amin, alaag kumaday ti agundaway, tapno agyamanak kada kayo, gapu iti liwliwa ama ipapaayo kada kami. Nalabit nga iti dadduma, kuna anda akorni wenno anyapay dita ti panagdengeg iti programa yo. Ngam para kada kami anapeklan nga Iloko, liwliwa ken pasetten ti inaldaw a panagbiag mi, ti dumngeg kadag iti pakasaritaan nga ikan biagyo iti daytoy a programa. Nakapagsurat akmet manang takayat kumat apa ikan biag ti kapadasak ajak tupulos malipatan iti kaanuman. Amok a makaibati dayto iti adal, iso akayat kumat nga ibinglay kadag iti dumdumngeg. Ilingad na klaangan man ang itinagan nga Emma at tagatagudin Ilocos Sur. Saan nakasigurado no adan na idrama yo akaarngi ti inak isalaysay, ngamkid daw ko asapay la kumata mapili latamat a maikan biag ti pakasaritaak. May saak nga school teacher ngam nagsardengak anang isuro iti sumagmamano abulan, gapu iti may sa apasamak ajak pulos ni namnama. Tapno na sayod ti amin, rugyak man manang ti agsalaysay. Narabyan kayon, apin nga ita kayo lang tatang. Kunak no masangputan kayo dito'y balay, ta medyo naladawak mo't ita naggapo iti pagadalan. Ay na, di mag-asak man iti ayan da kakakusmay. Ta imbagak masapa kami amapan iti talon inton bigat anak kaw. San ngamin anapan iti talon itay kay ta adda kanuti importante nga inaramid na. Apenas ko na masapa kayo ako nayo, tatang. Ay kano simangpot ni Sir Marcaw. Bosyo itan, tatang? Apay, naggapon na ngamin? Kagap-gapo na ijabalasiw taaw. Amamatay dyan. Tunggal sumangpot dito lugar tayaw. Di na maliwayan ti umay mang sarungkar kadag iti ipatpatalon da. Katrombang laang ta isuda mo't ti makinkukwa. Impyar dalaang kada kayo amang taltalon. Wan nga rod anak kaw. Kababain mo't umununapay ang makadanon ijay talon inton bigat ngumda kami ni Kusmay. Mala, agina na kayo pa'y nga rod, tagidasara kun iti makan. Tapno masapa kayo ang makaina na, takonayo mo't masapa kayo ang mapan ijay talon inton bigat. Naimbag nga aldaw yaw, Sir Marcaw. Naimbag nga aldaw yaw mo, Tata Igme. Kumusta kayo dito? Nasaya at mad, sir. Kasla na bubunas na giti pagay ita. Ayun, sir. Kaasit ti Diyos. Kasapay la kumata awan ti sumangpot nga angaw tapno mayat to ti apay. Sapay la ko mga rod.
Aywan, kumusta mat nga dagiti daduma kakadwayo, tata? Pasensya kayo na, no da kayo ti pagdamdamagak. Tada kayo mo ti kabayaganin at trabahador mi di ti talon. Awan ti parikot kadakwada, Sir Marco, ta natutulnog da amin kun nagagat da pa nga agtrabaho. Siyak mismo, awan ti makunak kadakwada. Nasayat ni Rodno kasta, Tata Igme. Sa bagay, agbayagak ita dito'y tata. Makabannog mo't namin ti biyahe a biyahe. Ay, nasaya at mo't nga Rodno kasta, sir. Tapno adda kayo amang imatunmanan ditaw eh. Sigurado nga't addan agumagat dagiti trabahador tayaw, taadda kayo ang makitkita da. Ay, wan gayam. Agpaparti kayo man inton bigat iti kaldain, ta agbabanding tayo man mo, tata. Tapno saan lang puro trabaho tininto na rin nyo Awan mo't siguro ti ado ang matrabahon dito italon, takas makita ket nalpas mo't aminan. Ay, sige nga Roda, sir. Maragsakan lakit di dagiti kakadwak ang mga asikaso iti talon niyaw. Di kaya agdanag, da kamin ti makaamo inton bigat, Sir Marcaw. Ay na, agam anak iti panangit tulod mo kanyak dito balay, Sir Marcaw. Awan ang nyaman na, Tata Igme. Narigatan atan Naulaw kayon. Ang mga di yung masurutan ti dalan yung agawid. Saan kayo mat ngamin anayrwam nga uminom? Ewan nga road, sir. Jakmut na pupuutanan at itagay. Ita. Nagmayat mat nga maenti historyanta. Makaparagsak. Ay, ulagayam. Umunag kayo pa'y asar. Ay, saanan, tata? Tatang, apay nga ita kayo lang nga gawid. Ay, adamot gayam kadwayo. Ayun, iso ni Sir Marco, Emma, anak. Sir, iso ni Emma, nga anak ko. Jaklaim pagharapan na magayam ti balasang iyo, Tata Igme. Siyak gayam ni Marco? Siyakmat ni Emma, sir. Pasensya kayon. Tanaistorbo kayo pa'y anang itulod ka ni tatang ko. Awanan yaman na Emma. Narigat matabay-bayak nga agawid niyag may sa ni Tata Igme E din ta, nadlaw ka medyo naulawan. Nagbabanding kami ngamin kadagiti trabahador itay ijay talon. Kasta ka di, sir? Awan, Emma, anak. Pero mingaron aragsak na trabaho sa intay lang ang nakasangodan ni Sir Marco. Kasta ka di, tatang? Jakmatan agbayag, Tata Igme. Sige, sir. Emma, agpakada akon. Di kay matan imunag, sir. Di kagdanag. Baliwak to ti umay sumarungkar dito balayo. Kat sapay la ko matawel ka maktulat ta. Wana, sir. Welcome kayo akanayon dito'y balay mi. Nagagayam nga yung paypayson ni Sir Marco, timbaga na nga umay sumarungkar dito niya, Emma, anak. May gayam itay dito. Kasta ti ko na nakanyak itay ijay talaw. Wan, tatang. Nasdaawak nga rod. Kunak na adan ijay talo na kadwayo. Saan pa'y gayam anapan ijay? Inununa na mo ti dimagas dito'y balay.
Amaw anak ko, nagadaw ti damdamagan na maipapankan ka. Kasla interesado launay kan ka anak ko. Pagkunan nyo ngay mo, tatang. Kasanaw katsang kadamag na nga raw ti maipapankan ka. Kursunadan na kansama ti anak. Ay na, tatang. Adayo mapasamak dayta. Nagbak nang da. Kan siguradong adan nobya na dayjay. Ay katanyala ti amom ngay anak ko. Ang kinapuno na, Emma. No ni Sir Marco ti pakiasawaam, ay sigurado anarang ito ti panagbayag mo. Kasla kan tulakit di prinsesa iti sidong na. Ala ni tatang. Agar arapaap at ngat aldaw. Imposible day pampanunutan nyo. Anak, awan ti imposible no maipapankan ni ayat. Tandaan nam dayta. Ni Sir Marco ti kakaiso na nga anak ti agtagi ko iti talon ana italek iti amak ken kadagiti kakadwa naman ng Emmy. Manipod pimusay ti amana ison ti makaammo iti amin a negosyo da. Ididamo kunak no napasigla ang kanitatang ta iso ti may sa pagtaltalkan na iso nga agkaraumay iti balay mi. Ngem idi agangay sa bali matgayam ti rantana. Agdaton matgayam kanyak. Idi damo jak ikaskaso manang taamok asaan a seryoso kanyak tabak nang daket nga rod. Ngem ni tatang ti dagdagulliten na tapno aklo na kon ti idatdaton na nga ayat. Gapoy ti reget na nga umay agdaton nasursurok meten nga inayat. Agingga idi inaklon kon ni Marco manang Emmy. Anya di ko na mga ibagam kanyak, Marco. Ta inawis nakpay dito paborito ta restaurant apang panan. Napatagtibagakan ka, Emma. Kaya't sapay la kumatadi ka agkad-kad. Anya ka di dayta. Kaya't ka kuman nga iyawid iji balay mi. Ha? Ngam, kasano dayta? Saan tapay mo't adag kalaysa? Sumaranon tulangan dayta. Isuntumot lang iso titurungan ta. At dapat nga min dagiti naskin nga asikaswak, maipapan ka dagiti negosyo. At dagiti napanawan kanyak da di papa. Kaya't kung amin na masettle pa ita amin na problema, sakbay nga ikalaysa ka. Apay nga rod nga ganat ka nga agawid ako ni Jabalayo. Mabalin matlat nga ijayak pay laang balay mi. Aging ga adita pay nagkalaysa. Amamat nga awan tikad-kadwa ki Jabalay. Dagiti lang babaunan kan ni Yaya Maming. Iyo man ko pa'y nga umuna dayta ka ni tatang. Oray na saanin. Siya kung ti makisarita ka ni tatang mo. Sigurado nga umanugot mo't lang day jay. Taam mo na anapod no ti panagayat kukin ka. Nasarita nak itay ni Marco anak ka. Imbaga na kanumutan kan ka ti maipapan iti panggap na mapasamak. Wan nga rod tatang. Anya iti makunayo. Katisunto mo't lang nga iso titurungan nyo anak. Ikasar na kan tumot ka na. Di sige, sumurot ka na kan kuana. Sigurado kayo tatang?
No siya kami na maysa. Jak pa'y kumakayat. Aging gaadikan pa'y nagkalaysa. Kuna na Mert, asumarunun to kanun ti kalay sa anak. Ay no siyak, dakil ti pa nagtalakaw kan ni Sir Marco. Amok an nasayat na dya tao. Kan kang runaan na, naging awan to ti biyag mo iti sidong na. Sa bagay, amok mata na saya at atao ni Marco tatang. Kan amok adinak mat pagsardangan nga agisuro. Tapno sa anak to amaikan iti balayda. Kat pagsaritaan nyo anaimbag ati maipapan iti dayta abanag. Mamati ak apara iti pagsaya atam lakit day ti anyaman akayat na. Isungag tungpal ka, anak kao. Si kagayam ni Emma, akanayon nga istoryaan kanyak ni Marco. Wana na, da kayo gayam ni Yaya Mamang. Da kayo kanutin ang padakkel ka ni Marco? Ay, huwag balasang ko. Siyak nga road, isong aging gaita. Ada akpay laang ditoy. Tajak mutin kabailan na panawan. Nang runa katagmay-may samutan. Di mo't ni papana lang tipimusay? Ayan nga iti inana, Yaya. Ayun, nakasagana gaya mo ti meriendayo balasang ko. Ala umay kanta, dala ang asasikaswan ni Marco iti opisina na diti balay. Madamdaman tulaang, sumarunon tumot tanday jay. Ay, sige nga Rodjaya. Agyaman nakada kayo iti panang sarabo yu kanyak. Arumbang laang balasang ko. Ta si Kanton ti agbalin nga asawa ni Marco. Emma, ti ikayat ko kuma, ag-resign ka langan iti trabahom kas maestra. Tapno di ka unay mabanbanog. Ha? Ni, sa anak mo ta mabanbanog, Marco? Kabailak ti trabaho. Wen, amok day ta. Ngam kayat ko nga ron ag-resign kan. Agtalinag ka langan diti balay. Di ka nagisuro pa eh. Diyak kayat ti ag-resign, Marco. Ngam no day ta ti kayat mo. Mabalinak mo indefinite leave. Tapno maasikaso ka na imbag. Please, Marco. Umanugot ka kuman. Diyak kaya ti ag-resign. Ang kabalak mo't nga ipay ti amin nakasapulam. Saanin ang masapul nga agtrabaho ka pailaeng? Saan nakasta, Marco? Dahita ti profession ko. Kailalamot ti inadal ko no diyak ikuri. Si kalaang mo ti asikaswag. Awan pa'y mat anak ta. Alang arod, no kastati ko nam. Ngaminton madanon ti makatawin, kayat kung ag-resign ka at talagan, masapul nga rod nga umanugot kan tumay, tuwan. Naklaatak iti desisyon ni Marco nga agresay naklaangan iti trabaho. Takabailan na kanumot nga ipaay ti amin akasapulak. Ngamjak imanugot manang taday ta talaga ti arapaap ko. Ti agbalin aman nursuro. Iso ang nag-indefinite leave aklaangan. Ididamo kunak no saan nan akayat nga agtrabaho ak tapno ada mga sikaso kankwana. Ngem saan mo't gayam aday tatirason na manang.
Dinakgayam kayat arumrumwar iti balay na. Napanagnakak day tamanang iti na minsan nga agpakadaak amapan ko masumarungkar ken ni tatang ko. Marco, rumarak ko mainton bigat. Apay, papanam. Kanapay ay adi ka makaid na no da ka diti balay. Kayat ko lang asarungkaran ni tatang. Di mo pagdanagan ni tatang mo, tanasayate ka sa saad na. Nakitak lang ita iji talon. Mailiwak nga minan ka ni tatang. Iso kayat ko kumatimapan iti ayan na. Kunak mo tadi ka rumrumwar diti balay. Apay, ada kasin narak mo, iso kayat mo ti rumwar. Ha? Anya ka din day tanga ibagbagang Marco. Di nakluklukon, Emma. Amok ti arami di ababay. Di na ko maipada ka dagiti daduma babae dita. Awan ter aramida ka dakas. Makit kita matadanda ni Jack Rumwaron diti balay mo. Rumbang lang. Ang mga naasino pa iti masalaw mo iti rurwar mo. At dala madamag kong aramidom. Ang mga naanya pa iti maaramid ko kun ka, Emma. Marco. Isa dito ka lang balay. Kaduan kanto na mapansamarungkar ka ni tatang mo inton Domingo. Di mo ipapilit ti kayat mo, no di mo kayat ti madaksan. Iyaya, apay kas mo to ni Marco. Di na kaya tarumarak dito balayo. Ikulkulong nakamatlatan dito eh. Aba, Emma, balasang ko. At hapon na pa'y nga amangan kanuno adala ang kasinarak ko. Iso kayat ko tirumwar. Ay, kunak no nagbaliwan ni Marco, idinamam muna ka, Emma. Hagam saan ba't gayam? Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, nana? Adoon ti nagsusublat a babae nga ingkabalay na ditoy. Ngam kaskas di nga awan ti nagbayag, takas tamot laeng ti araramidan na kadakwada. Nana? Nang rugi ti kasta nga ugali ni Marco, idi pinanawan ida ti inana. Si Murot iti sabali a lalaki. Naimatangan amin dayta ni Marco. Isu nga ididimbakkel. Imot na tiguran na kadagiti babae. Kasla agibalbalas babaan kadagiti babae nga iyaw awid na ditoy. Anya, no kasta, pagibalbalsan na kami laeng, nana. Kasta ti mapaliw ko, Emma. Hanggang awan maaramidak. Tadyak kayat agumura ni Marco kanyak. Iso akasken ka, dagiti laengen babae ti kasarsaritak. Naimbag nga road ta di nakakabkabilan. Dagiti daduma, kanayon na akabilan. Nang runa no tubngaren dati kayat na mapasamak. Nakabutbut nga road ni Marco, nana. Saan nga rod apod no di ko na nga ikalay sanak to ka no? Adakan ka nga agpaliiw balasang ko. Ang amdi mo ibaga, asaan ka binalaagan. Adakan ka nga agdesisyon, Emma, balasang ko. Agluwasakin doon bigat. Agsubli kalpasan ti talungal daw. Adanas kan nga asikaso kiti may sa negosyo mi. No kasta, saan ka nga agawid iti sumagmamanungal daw? Wen, ngam di mo gamden ti rumwar diti balay. Pabantayan ka kaniyaya. Saan ka mabalin a rumwar aging ka iti jak sumangpet? Naawatam. Juan Marco.
Siguradom lang di magbagam. Jacket ang maamwak to, arimwar ka. Wan, di kagdanag. Agtong palak iti kayat mo mapasamak. Rumbang laeng, no kayat mo, anasayat ka. Ema, apay da itadakla malita. Papanam. Pasensya kayo, Nyaya. Ngamday to yung tigundaway tap na makapanaw akong ditoy. Anya, Ema, da kayo matlaang tinangibaga iti inaramid ni Marco, kadag iti nakadanana diti balay na. Diyak kaya ti maipada kadakwada, nana. Isa panawa ko ni Marco, bayat ti kawan na ditoy. Kasanuno, surutan na kanto iti balayaw. Ang mga noan niya ti maaramid na kan ka. Diyak to itulok a pagaramidan na kitidakas, nana. Pasensya kayon, no mairaman kayo, gapo iti ipapanaw ko. Saan kang agdanag balasang ko? Amok tar aramidag, di nak tumabalin a pabasulan ni Marco. Ala, aramidam ti amom anasaya at parakan ka. Saan ka alapdaan? Kasano no, pagdamagan na kayo, no kasano ak nakalibas. Syakton ti makamu balasang ko. Tinapatag, maikalilis mo day tabagim. Di mo urayan ako maro pa'y ti madi akababalin ni Marco. Ang mga noon niya ti maaramid na kan ka. Gapo iti nalaus aguran na kadag iti babae. Anya, nagtalaw ka iti balay ni Marco. Uwan, tatang. Day, kunak man nun nasaya at ti kasasaad mo ijay. Iso ajak nagdandaan nagnoapay anabayagan at di ka sumarsarong kar dito'y balay. Ikulkulong nak ni Marco, tatang. Mga no, ada ka no kasi narak ko sa bali alalaki no rumwarak. Anya, ay nagawan mo na babain da dya alalakay, tapagatapan na kapay. Diyak ko namnamaan nga ikalay sa anak, tatang. Kastoy matgayam ti inaramid na kadagiti babae anak kadanana. Pagatapan na, kabilan na kanupay ida. Anya, apay nga akasta ti atap na katawan mo ti makitkita na amad di nga aramid mo. Naitanam ka no dayta iti panunot na. Manipod pinanawan ida ti inana, kat simurot iti sabali a lalaki. Pagarupan na agpapada amin a babae. Iso a kabilan kan ikulong na ijay, akas iti naramid na kanyak. Naibagta nakalibas ka, anak. Awan ni Marco, nagbiyahe, tatang. Pinabantayan na kaagpaiso ka ni Yaya, ng pinalubusan nakmat. Ni Yaya tinangibaga kanyak iti madi nga aramid ni Marco. Ay, kahit anyang arti planom ita anak ka. Sigurado nga umay nakasapulan dito balay. Mapanak pa lang agpak ni iti balay ti kabsatyo, tatang. Ibagayon to adiyo amo ang nagtalawak gayam. Ay, nayin ti kastaw. Kung nagbalin anasaya at tibiyag mo iti danana. Iso nga imanugot ak anak idin nakakankwana. Isumit na gayam nga awan ti dakdakamatan na, no kaanunak nga ikalaysa. Awan mo't gayam panggap na. Kaya't naklaang apagikaruan, gapo iti nakaro apungtot na iti inana. No kastamot laeng, alangaran, mapankan anak kau. Siya akong ti makaamu di tao. Kahit ikaray ka Santo Apolos amaamuan ni Marco, anapan ka nagpak ni iti balay ti ikit bao. Agan nagkayo mo, tatang. Sa bali ti ugali ni Marco.
Ang mga noon niya ti aramidan na kada kayo. Di nakpagdanagan, Emma. Awan to ti mapasama kanyak. Sika ti agandad, iti ipapan mo iti ayan ni ikit mao. Jakon na ibturan ter aramidan kanyak ni Marco, iso naglibas akon man ng Emmy. Naimbaglaangan ta saan kami pa'y nagkalaysa. Apaman ang nakapagpakada ak iti amak, nagluwasa kon adagos anapan iti lugar ti ikit ko, akabsat ni tatang. Kanayon kano amapan iti balay mi, tapno amon na no sa dino tinapanak, ngampulos asaan nagpudno ti amak. Naglabas pa'y ti sumagmamano abulan, aging gay ti imbaga ni tatang, nagsubli kanon ni Marco iti balasiw taaw. Nabang aranak iti dayjay anadamag kumanang. Ket idi sigurado akon asaanan nga agsublipay ni Marco, nagawid akon iti balay mi. Nagsubliak iti pagadalan a pagisursurwak manang, ngam insingasing ni tatang asaan akon nga agnaed pay iti balay mi. Ituloy ko kanon ti agnaed iti balay ti ikit ko. Ni tatang latan ti umumay mangsarsarong karkanyak. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Emma. Pagayam ko nga Emma, nagkasang meten tinapasamakken ka, iti sidong ti lalaki nga impagarupyo ka ni tatang mo, amang ipaaykan ka iti nasaya at abiyag. Husto ti kunam, naimbaglaangan ta saan kayo pa'y nagkalaysa. Tano saan, narigrigat kuman nakaakal ka kenkwana. Naimbagmet ta nakasublikan iti sigod at trabahom. Sapay kuma taag nanayonan ti kinatalina ay ti panunot mo, kat saan na kan ariribukan pa iti lalaki, anaminsan kat nagbalin apaset ti biyag mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Mapunas dito'y lagi